me oleme Koplis, meil on veel tund aega, siin on räme tuul. Meil on tund aega enne, kui me lähme ehituspoodidesse. Seega teeme väiks fotoshooti siin Põhjala tehases Koplis. Kurat. Jah, panen kaamera tööle ja alustama. Taega ikka ja... Aga kuhu me lähme tahad tulla? Poodi. Bauhaus. Mööblipoodi. Okei. Näed varstile sulle üllatus. Oo, üllatus on meil. Vaatame siis, mis see on. Triin tegi meile siukse üllatuse. Ei. Siuke kohta. Kus me sisse saame? See ongi või? Furniture outlet. Ja. See on see hullu meil koht, millest kus me pildi saad siin. Meil et ole valmis. Tegelt. Jah. Wohu! Jää! Kõige reaktsioon. Kohe teile nägu läheb rõõmsaks, kui te näete seda. Te ei kujuta ettegi, mis sul ukse taga on. Oled valmis? Ma olen valmis. Vaikus on sul ukse taga. Siin on nii palju asju. Need on asjad, mida keegi ei ole tahtnud. Need on asjad, mis on natuke need efektsed, sest nad on olnud saali neidised. Võt sulle, võt teile tähendab. Selle aastatki või? Selle aastangi. Selle pärast tulid mingi siia või? Ei. Pohes on nii vaikne. Aidake, palun, täidame selle rõõmune naeruga. Sinu ära. Kuidas läheb? Sina juba tulid siia plaaniga. Kuidas? Sina juba tulid siia plaaniga. Aga me ei tee siin nalle. Aga sa nalle ei tee? Esimesed itemid on käes. Jee! Mitmesse poodi me veel lähme? Ühte vist tõusud. Ei, kaks. Kaks poodi veel. Me oleme saabunud Bauhausi parklasse kohe.
nagu näha, siis ma hakkan pilte editima. Neid, mida te juba nägite. Aga tundub, et täna tuli jällegi lühike episood. Järjekordne 7 päeva on läbi saanud. Ja alustame uuel nädalal uue hooga, nii et ootan teid tagasi homme õhtul, kui uus episood välja tuleb. Nii et olge mõnusad, näeme teid homses episoodis ja tšau. Ma pean tegelikult kassiga vlogi panema. Elli, tšau. Sul on fännid, tead seda või? Mis sa otsid? Ja aega!